Kaitor no balaikon hambai obahai jorao ang takhuk bukhurok norongni bwskango bini kokno kisa sanani bagwi phaimani bagwi ang balaikhono kha tongthogo norok bono kaitorni hamari bai kaitorni kharung bai kaham tongbai hanai ang tini jotoni bwskango kok kaham ti phaimani abong hakai je bini obedience ni mane abo je kaitorni kok khanai tongnani mane abo जों नुगो जोंनि जिबनाव जों जे जागाव फनो थांदि जों कायसा रायदानो जों मामानिओ जेफोरो जों हस्पिटालाव थाङो हामियाराव खामनानि बागै आफोरो जों डाक्टारनि खौनो जों मा खोनावो अबा हायखाय जों जेफोरो फ्लाइट रगाव कावो जों आफोरो पाइलटनि कखनो मा खोनावो ताइ पाइलटनि परो जतो बिश्वास याखारि मारुओ अबा हायखायनो जों जेफोरो कोर्ट रगाव थांका हांकाय कोर्ट नि जरा एडवोकेट रok ni राइडर रok tongmani abo haikena जों मा सोलिओ कायसा जागानि कायसा रायदा खाय बनि बागैनो जों संसाराव borok ngoi tongmani thangka हांकाय chini kwbangma problem rok sopayo abo rok mani tangoi hai hakai chini society o chini somaj o poribar o chini byaktigoto jibono je joto problem mani karon hakai kaisa जों kaitor bai boroni kaisa somporko tongo aro kaisa kaitorni kok khanamani जों जे संसार नखा हा सालताल bonus namnai no जों जे मानिया हाखाय जों अनेक समयनो जों बिपद क्लायो आबरक जों वाइसो सिया ngै tongo वाइसो kai जों सुओ बनि बागैनो जे borok bisi kaitor bai thamjakai kwrwngै थांनाय rok borok abono tebo sikugo boni bagैनो जे kaitor bai tongmani hakai o songsaro जों kaisa raida जों mani thangna nango abono hono obedience abo English bai hono to hear God's word and act accordingly angkai je kaitorni kokno khanamani te khanamani moteno जों bujuika abono samungo phanangmani chini langmani samungo proti muhurto proti secondo जों chini wansukmao chini samungo bebagono boni bagैनो obedient mani abo dalbari component tongo to hear abo khanamani to trust abo angkai je kaitor जों samani abono जों biswas kai kaitorni poro yapari rumani to submit je kaitorni uporo जों nirbhor khlaimani to surrender to God and his way abo haike je kaitorni musung ting thong hnekai जों yapar sugoi rumani abono se chini obedient humni mane abo obedient abo obedient English bai hakai tai abono Greek bai ke hono ipakoi YPAKOI Greek ni hono abo epsilon pi alpha ipa koi kappa omicron tai eta haike abo je chini alpha je kok samani abono tino जों khanai tongmani abo mani no bujogo padi जों osungsarni monsungmani mote hakai obedient mani abo motamoti char bage bak khlaijago kaisa hakai जों pay basis जों je samung khlaimani busuk jarati samung khainai busuk jarati ang bini kokno khananai jebo ano bisi kok khnadi khai nang bisi rang mannai kom kok khnadi ha kom rang mannai जों nugo je ani samung no suk jara ani manai bo suk aboni se bisi ang thanani dorkar kwrwi tai ang jodino chini payment jodino bisi manani thangka hangkai ang aboni se bisi ma khananai abo hakai payment basis tai kaisa tongo जों kirima singbai जों boroni kok ma khanamani जों anak somoyo nugo je bororok forcefully je abo masma khainai khaya hakai norno buthari khibinai oba haike humki rojak hangakai borok je kok ma khanamani abo wngkha kirimani bagui je khlaimani forceful ba fear hingka bo haike जों nugo kebo hangkai ba hamjakmani bagui kok khanalayo je jagao hamjakmani tongo aro kono problem mani no जों nugia o songsaro kaisa jinis tongo hamjakmani tongkhangkai aro problem phaya aro obedient phai thangsinai hingka bo haike जों tebo nugo je bororok itcha khaino kok khanao je ani kathang tongmani karono ang bini kokno khanani ani je tongmani abono hono
যে willful obedience অবহাই okay বিশেষ করে চিনি আধ্যাত্মিক জীবন চিনি spiritual life ফলানি মুসংতি তংথানি হাকাই obedient no जों मुंथामबाबो बाखायगा हांखाय बलायखोना जों kaham ukmo kaisa ngakai sengtamo je easy obedient mane tamo kaitoni kono khanai ma khangka bang khanaka khanai manliya khaba khanaliya oba ke seng elem bagro koma jagao nugo seng musi song Isaiah song Mary song borok ngaka jepro kaitor bai kok rajaka borok apro pura puri borok mani maya ngo apro ke borok sawa oba ang mangla kaitor bai bargain khama he ngo ani high problem tongo irai tongo musi saka ang kok satani ani tutla ang tabuk oba hai mangla te khosona rodi kwama obo aike abo ngakai ini easy obedient jeta khanaman mani abo ka borok khanao jemon lot somai kusamni lot je khanaman mani ko khanaka tai pura puri khana sugya haike bo hai soriro ko bo bargain khayo aboni pore hanga jono ko willful obedient je Abraham hai borok botamo kaitor jeta sawo bo thaisa hi hanya bo kono bargain bo khaya bo abo mangla bo hanya bo jeta kaitor khaide mane abono khaige abongkai willful obedient hanga tamo je bo jesu pon dukho kosto manthong bini jibon riski ni thangpano bo abono bo mane naka jono ko Abraham ur ni simi harano thangka harani simi Mount Moriah wo thangai bini busla nabo bo yapar khaidi sacrifice khaideni mane aro bo thang sacrifice khaikya boni pore bo botase Egypt to thang deni Egypt to thangka boni bagai bo kono jaga phano bo hinya bo full bo khana kha kaham kai khana sukha bo awon kha no willful obedient karon Abraham bo balai khano borok kaham ni romjago kaitor bai tamni hakai kaitor je sawo bo amono khana bo te kono bezal khaya age sangta ke senugo forceful obedient kitamo naro obahai ma khainai obahai khainga ka engla naro yogla obahai khainga ka naro thainai ani ma obahai ke senugo je Adam ba ibno kaitor poriskar kai saka naro opholno tasadi naro opholno saha thainai age abo age asuk saima to tifano bor opholno sajaka ngabo nga actually abo forceful se jodio borok abono serious kai romjagya ngabon bago borok ma thekya borok munusyo ngi borok ma phakya pali tabuk sung chini alam bago lama obedient rok ni kok no je sijak tongmani abono sung khana laena বিশেষ করে যিশু খ্রিস্ট जोंनो जे obedient kok no samarok जों abono kisa जों khana laena जों tangoi kaitoni kok no जों asuk khana na aboni karon tamo जों bin kono khana ya kai tamo abong ni uttor ngai tongo जों room ni baroni ego जों nugo norok gothangoi no sakno kaitoni ya pore rodi abo kaiton nayo abono no obedient is the act of worship je जों kaitoni kok no khanamani abo kaitono khulumani kaisa udahoron khaisi abo je जों kaitoni kok no khanani ni thangka hangkai je जों bono khulumani soman jepur जों bono khulumo je जों bini kono khanai thangsinai ero bini kono je khanai tongmani abono bono khulumani room ni baroni act je abo hangkai obedient kha kaisa act of worship ngoba ke जों nugo puilani juhonni pasni teso sijak tongo je kaitor borono naimani jottoni sai kotor nakai obedient je kaitor jeta sawo abono khanai tongmani boni bagino जों je sengsara behi bo sai tonglaimani sengsara jisbon nanglaimani aro जों tamo je borok kok khanalai tonglaimani kaisa tai kaisa kok khanan abo se halak boni bagino जों je kaitoni borok je hni जों tonglaimani abo kaitoni kok no जों khanai mali hakai जों bagi kaitoni borok hni hni manai boni bagino je जों kaitoni kok khanai tong hakai kaitor sini thani tong bosini bisungo tongone mane abo se oba ke जों tabunugo
pulyani juhonni duini tin ni hoite soijarona sung kaham pori thangkai sung nogo je bini commandment no sung khnai tongkha hakai sung bini kubuyo tong sung bono hamjago otoso sung bini kokno khnawi tongmali hakai abo tata langma klayo nisong boni bagino sung ang kaitorni busa ang Christian ang kaitorni sagri hni pono tongkha jespono kaham bujuwi sung tongkha hepono bini kok samani mote sung tongle hakai abono hono tata boni bagino phaidi sung kaitorni busa ang nani hakai kaitorni kokno sini je mansak sung bini kono khanai tonglena abo kaitor nayo terkai thangka hakai kaitorni kokno khanamani বিশেষ kai sumai petalo jusu je sungno bini kokno khanarnam sumani amone tuisung puya salena boni ulo sung sumai ke samni kani ke thambon alena sung saimano surprise jisu sungsaro borok ngai phaipuru বিশেষ kai mathai simani kothoma kaham satni 21 bu tamu sakha sungno jenorok ano tamni bagai subrai han ano subrai hane hanero borok kaitorni hawa haban tamaglang al so ait tui uklok nasik nai borok boro an sagri nani sogya apur kai awai sal phaina borok subrai na phai sapaina nini mongoi wanama singsa samung tangkha nini mongoi jeng hawno ya samung khlaikya bangmano khlaikya apro subrai ju sabana jangtaro ang narno sisi sinia naro orni kutul di hanai amon baganya aro subrai ju samani kai tamo je bini kokno khanawi tongkha khaise je chukna ho haban tamon nai ngai sango ba ke sung tebo nugo kaham 11 ni 28 subrai ju samani kaitorni kok khanawi aba ke tongnero borok hamsajak je chuk nahani kaitorni ha boroni bagino stamjagwa hanai जों जहन सिमानि कथमा kaham 14 ni 15 unugo subrai ju samani norok ana hamja kangke ani kokno ma khananai norok ana hamja kangke ani kokno ma khananai boni bagino jesung kaitorno hamjakmani abongkha जों bini kokno khanai tongmani bagisi bini kokno khanai tongmani abono sungbono hamjakmani जों oba ke nugo subrai jisu lok simani kothoma kaham soini 46 be 48 bo tamonai sakha je kaitorni kokno khanai tongmani abo ongkha holong dabo nok tangmani hai watui phaibo bangla phaibo nobar kotor phaibo anok abotai bai khurbi boi klaya aboni bagai kaitorni kokno khanai tongyang kai abo hajingsa bulungo nok tangmani hai watui phaibo abo kosogui thanai aba ke nabar kotor phaibo nok bai khurugui thanai boni bagino kaitorni kokno khanai tongmani abo hakai bini musungtui tongmani ba abo bono sumno katirnai chini daitono sung bini kokno khanai tongnani bini kokno khanai tong hakai bo sungo tamo hamari khaino khaya abo bosio yaba sung bo nungsa khlaimaya sung mano tamo bini kokno khanai tongnani abo haise angkai जों अबा के जों टेबो नुगो एलेम बागो जों परियानि थांखा हाखाय जेफ्रु सुब्राय जिसुनो नक थारो थांफ्रु बिनि बुमा त बिनि ताखुक सं नाय तुगनानि फायका आफ्रु बिनि बुमा बाय बिनि ताखुक सं बनो नाय तुगुय मानलिया बराय टेंशन नाजाखा तामने खा बरक नाजार नि बरक फायमाने जेरुसालेम असो हासालमा आबसो जिसुनो माया हाखाय बलायखनो बरक वाना जाखा हायबा आफ्रु जिसु तामने साबा जे सबबा आनि आमा सबबा आनि ताखुक कातेनि kokno khnaoi abo hakeno tongnaro boroksa ani ama tei boroksa ani takhuk hnai gabon bagino nai di orobo je subrai jisu bo bini buma tei bini takhuk hurokno bo bujri rekha je kaiteni kokno khnaoi obedient kaitongnani abo busuk joroti important boni bagino bo borno bujri rekha je kaiteni kokno khnai tongkha kese borokse subrai jisu ni takhuk tei subrai jisu ni ama hnai boni bagino oz obedient sini thane balai khano nangkukmani जों kaitoni kokno je mansak जों bujisugui khnasugui tongnani nango tei abo hake tongkhangkai जों bini hamarini
koplong khai bosungma runai bosungna hamjaknai bosungbai tongnai tai sung bobai kirmai tongnai kaitor nong jotono hamari khai tongnai obo haikai phaidi sung tabuk part 1 angoro no thaksinai boni pore sung tai kisisa supervisor ni je obedient ni kawro no teikai kaitorni sagri rok tamosa tai somai kesam rogo kaini kaitam tam sujak tong abrono bo sung kisa cheri neliana tai sung semano obedient ni kromo level tongo srai haipro sung asuk joto kok khanai maya yaba okra rok khanga kai sung joto kok no khanai mano obo haikai no phade sung part 2 bukhago tai naliana sung apurga tabo kaitorni hamarina sung rom layana phade